El chat de la liga. Ahora sí ya me vi. No hay quien me pare. Fecha 5, Chemo, bájale dos rayitas a tu cotorreo. No importa, saben muy bien que esta máquina no la descarrila nadie. No te emociones, conejita, ya despertó el gigante, papu. Ahora sí, agárrense. Mira cómo se nos empieza a caer el gatito por agrandado. Llévatela con calma, Chemo. ¡Chiale! ¡No empiecen a echar la sala, culéis! ¡Laguñero seguir siendo el mejor de todos! ¡Es hora de admitirlo! Aquí no es de suerte, puñetas. Aquí es de continuidad. Y saben que el poder regio sigue rifando, plebes. Laguñero solo usar el regio para la popó. Ser muy pachoncito. Ahora sí que salió bien embarrado el pobre tiguerón. Me embarraron porque te cagaste, Laguñero. Lo sabes, hijo de tu p***. ¡Pobres tristeres! ¡No da ni una, puñetas! ¡Ni con tres penales poder ganarle al Laguñero! ¡Chinguen a su r*** madre, hijo de la r***! ¡Pues váyanse poniendo bien naranjanas porque yo ahí les voy! Lo siento, carnalín, pero si no la metes no es divertido. ¡Maldita impotencia! ¡A ese mariposo le encanta recibir! Ya verás, condenadote, cómo también para golear soy bueno. ¡Ay, te hablan, Tuxo! Pues entonces habrá que tener la defensa bien cerradita. Ponte el tiro, carnal. No te vayan a clavar tres como a mí. Tú ya estabas advertido que no ibas a ganar, Leoncito. Oigan, pues ahora sí se está poniendo bueno el torneo, ¿no? Oye, Laguñero, ¿cómo se le hace para que al cambiar de técnico uno gane todos sus partidos? Pues lo receto, que yo también pronto lo voy a necesitar. No existir ninguna receta. Ser puro trabajo duro de guerrero. ¡Qué apretado eres, Laguñero! Así te vamos a decir cuando se te ofrezca algo. ¡Ya dejen de chillar, pequeñines! ¡Mejor pónganse a entrenar! ¡Un entrenador no es la solución! Pues entonces pregúntale al Chevas por qué le chilló tanto a su ex. ¡Ese güey así es! ¡Chilla de todo! ¡Cálmate, zorrita! ¡Te voy a ver el próximo fin de semana a ver quién termina chillando! ¡Qué bueno que me aguardas para llevarme cambio y comprarle unas granolitas al carnoso después del partido! ¡Qué vergüenza, Chivas! ¡No cabe duda que eres un mediocre! Tienes envidia de que tú no puedes poner a vender a tu piojo porque de seguro se traga todo. ¡Qué buena esa, homie! ¡Ya está bajando la panza! ¡No sean gachos! ¡Ya regrésenlo al mar! ¡Ja, ja, ja, ja!